lice i sada je spremna. Srpski. Ubacimo pin. Znači, ajde. 1000 dinara probaj. Ajde. Šta kaže? Potvrdi. Kaže, vaša financija koja je izdala karticu može naplatiti. Ovoga kada podate dobro. Ne. Želite Račun. Kaže, isplata bez konverzije. Ovo obavezno, znači idete uvijek isplata bez konverzije. Aha. Kaže, prihvati bez konverzije. Evo ga tu. Evo ovdje piše da je skinuo 14, pošto je sam bankomat naplaćuje 500 dinara transakciju, 500 dinara. Ja sam imao 21 euro, on je 14,8 skinuo, samo da imam 14,22 eura skinuo, evo ga. Trg Đurđe Stanojevića Negotin. Znači, radi podizanje novca.